Tin un mocion hopi importante cu a bin riba mesa awe y mi ta hopi contento, satisfecho cu Parlamento a bin cune. E mocion number 40 el a wordo presenta pa coalicion, señor Marco Berlis, den nomber di henter coalicion di MEP y RAIZ, y e mocion den cual Parlamento ta bisa cu integridad ta algo asina importante cu mester cuminsa cu e ehempel den Parlamento mes. Y den e mocion nan ta compromete nan mes pa traha hunto riba un ley di iniciativa pa percura cu integridad ta wordo cumpli cune. Ta referi na e caso di Benny Zievinger, cu ta un sospechoso criminal hopi serio, cu sospecho nan, cu acusacion nan hopi hopi serio, lavamento di placa, soborno, organisacion criminal, etc. Y esey ta algo cu Parlamento den mocion aki ta indica cu no kier pa cos aki pasa nunca mas y pa den futuro evita e berguensa aki. Esey mi kier ta algo hopi bunita pa cera e dia cune, cu Parlamento ta carga su propio responsabilidad pa percura cu nan tambe ta bay duna e ehempel sobre cu e gran mayoria, 20 parlamentario, ta cumpli cu esaki. Ta un so ta daña pa tur, y mi ta contento cu nan ta esaki.